Алампа Сапронов, оҕолоор, эһиги эргийэр эгэлгэ эҕэрдэлээх күннэргитин, ыраас дьылҕаҕытын ыллыахпын ымсыырдым. Ону оҕолоор, оноллоон, оройдоон, көрүҥ эрэ көмүстэриэм, көлөһүн көтөн, көҥүл көстөн, көрдөөх күннэр күөрэйэн иһэллэрин. Эһиги иһэҕит уруккулар оннуларыгар уруйу олохтуу, үлэһит былааһын үрдэтэ, үөскэтэ, норуот олоҕун туругурда тупсара. Үөскээн иһэр үйэ өрүтүгэр үөрдүһүҥ, үөрэниҥ, умнумаҥ оҕо сааскыт, сааскытынааҕы оонньуур уочараккыт уһуллуо, уурайыа уонна уруккулар оннуларыгар үгүһү үлэлиир, хараҥаны сырдатар, дьайыҥыны таптыыр этириэс эбээһинэскит эргийэн кэлиэ. Итини истиҥ, искэтигэр иҥэриҥ, Ленин тэриирин, кини кэскилин тиһигин быспакка тилэри тэрийиҥ. Мин ыллыыбын, эһиги кэлэн иһэр кэмэ биллибэт кэрэ кэскилгит, кичэллэн, иитиллэн киһи буоларгытын. Мин ааспыт үйэтээҕи аар-маар санаалаах, атын аҕалаах, аҕа саастаах, алампа ааттаах айхаллаан айдаардым, атастары абырамаҥ.